Bon bini awe tardi un bia mas na otro estudio di e Palabra di Dios. Nos ta hasi un palabra di orashon. Nos Tata ku ta biba den alturanan di sielu, un bia mas ku bo nòmber sea santifiká awor i pa semper. Na e momento aki nos ta yama danki na bo ku bo trese nos huntu. Kaminda Señor nos ta bai den bo Palabra. Abo ku abo duna bo palabra, Señor, abo mester ke hasi el e kla na nos. Permití bo Spiritu Santu ta esun ku ta dirigí nos, Señor, hasi bo palabranan kla na nos i riba tur kos, pa nos por someté na bo palabra, na bo bos, Señor, segun bo ta papia na nos, pa nos por wòrdu formá i prepará pa bo Reino ku ta bai bini pronto. Keda ku nos, bendishoná nos, Señor, i laga unda parti ku e grabashon aki yega tambe. Señor e por trece claridad pa trece almanan na bo. Ta mi pidimento y gradicimento cu pordon di nos picanan den nomber di Jesus. Amen. Mi rumannan, awe tardi un bia mas, bon bini. Dios bendiciona cada un di boso. Awe tardi nos ta ben pasa den un parti sumamente importantisimo di e palabra di Dios. Um, E kosnan ta pasando nos dilanti, dilanti nos bista, pero hopi bia hende ta ketu bai ta mirando kosnan humanamente, asta sierto ku ta profetisando kristianismo tambe ta mirando e kosnan humanamente, no spiritualmente. E problema di e mundu aki ta un problema spiritual, ta un guera ku tin entre Dios ku Satanas. Anto e guera aki ta bai terminá. Diabel ta manteniendo hende engañá, ya. Dios den su Palabra ku ta mester ta lus pa nos, pa abri nos entendimiento, pa mustra nos e klaridat, pa nos no kai den engañonan di diabel, ya. Ta p'esei tin puntonan ku ta fafelu pa papia riba dje, pasobra ora bo ta mira e kos humanamente, bo bo ta maña e manera rel pa no papi'é, pa bo no ofendé hende. Pero mi rumannan, no ta asuntu ofendé hende, e kos tin ki wòrdu mirá spiritualmente pa e hende bira spiritual, pa e por someté su bida na Dios, pa e por wòrdu prepará spiritualmente pa ora Cristo bin pa por topa Cristo pa bai biba kuné den gloria. I nos ta ban diskubrí algun kosnan sumamente importantísimo awe. Ora nos lesa den Dos Tesalonicensesan kapítulo dos versíkulo unu e ta bisa lo siguiente. E ta bisa, Awor nos ta pidi boso, Pablo nan ta bisando akinan, awor nos ta pidi boso, rumannan, ku bista riba e binida di nos Señor Jesucristo i di nos reunion kuné. E ta papiando ku kreyente aki. Nos ta bai tin un reunion ku Cristo Jesus, Jesus su binida, nos reunion ku nos ta bai tin kuné, pasobra nos ta wòrdu salbá. Anto e ta sigui bisa na versíkulo Dos, pa boso no wòrdu moví lié. Anto ora ta papia pa nos no wòrdu moví lié, nos tin ki tene kuenta, mi rumannan, pa bo no wòrdu moví, aki mester ta stabil. Aki mester tin konosementu, aki mester komprondé, pasobra kiko ta pasa, tin hopi hende ta biba kristianismo awe riba emoshon. Anto emocionalismo bo ta wòrdu moví fásilmente, pero pa bo no wòrdu moví, ora aki ta konsentrá den Dios, promé ku e ora venenu yega, promé ku bo asept'é, bo ta para ketu, bo ta analisá, promé ku bo tuma e pulsha pa gulié. Ya, anto ta p'esei Pablo ta spièrta nos, pa boso no wòrdu moví lié for di boso manera di pensa. Nos ta mira? For di manera di. Pensa ni bira intrankil pa motibu di un spiritu òf un mensahe òf un karta ku supuestamente a bin di nos, ku ta bisa ku e dia di Señor a yega kaba. No kai den ansha, mi ruman. E mundu ta birando pèrtá. E ta birando di un manera wak pa nos tin konosementu di Hesus, sabi ken Hesus ta pa ku nos, ya. Kon Hesus ke nos, ku Hesus ta stima nos, Hesus a bini ku e propósito pa salba nos. Nos tin ki entregá pa nos por wòrdu salbá. Ta bèrdat? Anto kiko ta pasa ora nos ta biba ku un mente asina? E tempu ta bira turbulento, pero bo mente ta keda di focus, keda konsentrá den Hesus. Anto kiko ta pasa? E ta bisa asina aki. Versíkulo tres, No laga ni un hende gaña boso di ningun manera, pasobra e dia ei lo no bin promé. ku e kaimentu for di fe yega i e hòmber di piká keda manifestá e yu di pèrdishon. Mi rumannan, akinan e problema di mundu ta sinta. Ya, e ta deklará akinan di e hòmber di piká keda manifestá e yu di pèrdishon, e ta deklar'é. Mi rumannan, wak, ora bisa mi e hòmber di di piká keda manifestá, mi tin ki para ketu tuma e kos aki hopi na serio. Dikon? Pasobra ora bisa mi e hòmber di piká, e hòmber di piká ki ta un outoridat ku ta promové piká, ku ta promové maldat. Ke men di, pa e hòmber di piká ki manifestá, e ta bini religiosamente, òf nò? E ta bini religiosamente pasobra ta e úniko manera pa bo papia, ora bo ta papia di piká, di kosnan asina aki, bo mester presentá religiosamente. Ya? Anto kiko mi ta bisando kada bes? Mi ta bisando ora Dios ta permití mi mira sierto kosnan, wak, hopi di nos ta kai den trans, kai den trampa. Dikon? Mi ta yega asina aki, por ehèmpel, yega komo un bon gai, papia masha bunita. Mi rumannan, un ta e bon gai ku mi yega papia bunita, nos tiki wak. Mi tiki wak kiko mi ta para p'e. E kos ku mi ta paga p'e ta esei ta veneno. Nos a komenta anto hopi dikon hopi hende ta wak di gañá, pasobra mi ta papia nèchi, mi ta kohe un baby, mi ta kariá, mi ta sunche, mi ta bras'é, ai e ta tierno. Pero e kos ku mi ta paga p'e ta esei ta veneno. Mi sa ku nos a komprendé. Ya, anto kiko ta pasa? E hòmber di piká keda manifestá. Ya, e yu di perdishon. Dios ta deklar'é e yu di perdishon. Dikon? Pasobra e ta promové piká. E ta deliberadamente di akuerdo kontra di Dios. E no ta spièrta hende pa bandoná maldat, sino e ta hinka nan den maldat. Ya, anto ora nos sigui analisá ku koutela, e ta bisa asina aki, Kende ta oponé? Aki nan e peliger ta. Wak, mi no tin bia mi ta bisa, mi no ta komprondé, pero esei ta realidat. Kon e hende por ta asina deliberadamente bai di akuerdo kontra di e Kreador? Ku ta un kos imposibel, pero e ta hasié. E poder aki ta bayendo, e ta bai kontra di e Kreador. E no ta respetá e Kreador, enton e no ta respetá Dios. Pasobra Dios ta bisa mi asina aki, Kende ta oponé i ta halsa su mes riba tur loke ta wòrdu yamá Dios òf òf opheto di adorashon, asina ku e ta tuma asiento den E tèmpel di Dios, proklamando su mes komo Dios. Anto e ta sigui bisa, Boso no ta kòrda ku miéntras mi tabata serka boso ainda, mi tabata konta boso e kosnan aki? I boso sa kiko ta strob'é, i boso sa kiko ta strob'é awor pa na su tempu e wòrdu manifestá. E ta bisa, Paga tinu na esaki. Anto esaki ta veneno. E ta bisa asina aki, Pasobra e misterio di inikidat ta obrando kaba, solamente esun ku ta stroba awor lo sigui hasi asina te ora ku e wòrdu kitá for di kaminda. Tene na kuenta ku e ta bisa bo e misterio di inikidat ta obrando kaba. Anto nos ta bai detektá. Pasobra ta un misterio e ta. E ta obrando kaba, anto nos ta bai mira kon e ta den nos bista, anto hopi hende no ta paga tino. Mi rumannan, tempu ta bai kaba. Mi no sa kuantu dia nos tin pa biba den trankilidat asina aki. Mi no sa. Pero e kos ta yegando ku su kulminante riba nos. Anto e kosnan aki mester wòrdu presentá ku mas lihe awor mas ku nunka. Ya? Dikon? Nos ta bai ripará ta dikon pa hende mes mira ku bèrdat ta asina ta. Wak. Ora e sigui bisa, I ora i e ora ei e malbado ei lo wòrdu manifestá, kende Señor lo destruí ku e resea di su boka i kaba kuné ku resplendor di su binida. Esta, esun kende su binida ta di akuerdo ku e aktividat di Satanas. Dikon? Pasobra e ta traha na fabor di Diabel. E no ta traha na fabor di Dios. Nos ta bai mira, nos ta bai mira tur kos, mi hermano. Ya, ya, aktividatnan ku tur poder i señal i maravianan falsu. E ta bin kuné. Ora nos bai mas dilanti, sa ki nan ta dis un parti pa disalertá hende. E ta bisa asina aki, I ku tur engaño di inikidat, e ta manifestá ku tur engaño di inikidat pa esnan ku ta peresé, pasobra nan no a aseptá e amor pa e bèrdat, pa nan wòrdu salbá. I pa e motibu aki Dios lo manda riba nan un influensia di eror pa nan kere mintira. Kòi den man di Dios ya. Dios ta yega na mi ruman, Dios ta spièrta, e ta papia, e ta konvensé, e ta duna konvikshon, e ta papia, papia. Señor so konosé mente di hende. Nos no konosé mente. Anto Dios sabi te na unda e ta yega. Ora hende no ke tende, no ke persona, Hesus su boluntat, su plan ta pa reskatá, salba humanidat. Pero ora hende no ke tende, ta keda risistí, keda, Dios ta lucha kuné te na final meskos ku el a lucha ku Hudas. Pa amor, pa gui'é na lus, pa gui'é na bèrdat. Pero ora e no ke tende, spiritu di eror ta kue bo. Anto sin ku ta pasando mi rumannan, spiritu di eror a kue algun kaba. Pero, no ta den nos man, nos ta sigui. No ta den nos man. Pero nan ta promo, Dios yuda, nos ta ban gana mas dilanti. Ora nos ban mas dilanti, aki nan, wak. Kiko ta pasa? Hesus tabata kanando ku su disipelnan, ta bèrdat? E tabata kanando ku su disipelnan algun añanan, hasiendo milagernan, sana, hasi su kosnan, papia ku nan. Masha bunita. Pero a yega un kaminda ku Hesus a para ketu. Hesus a para sumamente ketu, el a yama su disipelnan serka dje. Tene na kuenta ku e situashon. Wak, mi ta lesa despues mi ta hasi pregunta. Wak, e ta bisa asina aki, For di e tempu ei, Hesukristu a kuminsá mustra su disipelnan ku e mester, skucha bon, ku e mester bai Yerusalèm i sufri hopi kos, i sufri hopi kos na man di e ansianonan, e sarsedotenan, kendenan ta? Hende di iglesia. Ansianonan, e sarsedotenan prinsipal i e eskribanan, i wòrdu matá, i wòrdu lamtá riba e di tres dia. Nos ta ban tiki mas dilanti. E ta sigui bisa, I Pedro a hal'é un banda. I Pedro a hal'é un banda, ya, i a kuminsá reprend'é, bisando, Dios libra, Señor, esaki nunka lo no sosodé ku bo. Bon pensamentu humanamente, pero konforme Dios, no. Nos ta ban sigui, anto mi ta bai hink'é den nos ora aki. E ta sigui bisa, Ma ora Pedro reakshoná asina, e ta bisa, Ma el a bira i a bisa Pedro, Kita for di mi dilanti, Satanas! Kon Hesus por a papia ku su disipel asina? Nos a sigui lesa. Nos ta bolbe bai bek riba dje. Bo ta un bo ta un piedra di trompeká pa mi, pasobra bo no tin bo pensamentu riba e kosnan di Dios, sino riba esnan di hende. Wow! Wow! Ban splika algun detaye. Wak! Ora Hesus a kuminsá mustra su disipelnan ku e mester bai Yerusalèm, pasobra ta pará skibí ki Hesus ta pasa den dje. Ta bèrdat? E kos ta pará skibí. Ke mene loke ku ta pará skibí no, ku Dios su Palabra a revelá ku ta skibí no, e koi tiki haña su kumplimentu. Bo no por hala tras p'e. E tin di sosodé. Oke. Anto Hesus a mustra su disipelnan kiko ta bai pasa den. Wak! Hesus a gana tempunan ku nan, pero a yega e momentu krusial. A yega e momentu krusial, Hesus a hala nan un banda, el a despiertá nan. Pa nan wake up! Pasobra e kos ku ta bin ta kos sumamente doloroso, sumamente ferfelu, pero mi tin di pasa den dje i nan lo mata mi tambe. Pedro di kuné, No, e koyo. Hesus a reprende Pedro, Awe ta mesun, awe ta mesun kos ta sosodé. Awe den nos tempu nos ta bibiendo den momento krusial. Den momento grens, krusial. E kosnan ku ta yegando riba nos, ku nos no ke papia, pasobra nos ta trese pániko. Meskos ku Pedro reakshoná, nos ta reakshonando awe mayoria. Anto Hesus ta reprende pasobra nos ta mirando e kosnan konforme hende, no spiritualmente, mi ruman. E kos tin di yega, e tin di bin, anto e kos ta kumpliendo. Daniel 11 ta seka haña su kumplimentu total. Anto otro siman ku Dios ke mi ta bai baha den Daniel 11. Pa nos mira kiko ta pasando rondó di nos, kon e kos yega, e kos yega riba nos kaba. Anto nos ta bai mira bai aki. Pasobra hopi hende ta hasiendo guera ke tempu aki. Mi ta bisa Dios kada bes, Señor, tene misericordia di mi. Pasobra mi no ke bai pèrdí mi rumannan. E kos hopi serio. E kos ta mas serio ku hopi di nos ta kere. Ora nos ban sigui analisá, wak. Ora Hesus a bisa asina aki, kiko ta bai pasa den dje? Anto el a bisa nan, el a reprendé Pedro, pasobra Pedro ta mirando e kos segun hende, no segun Dios. Awor, kiko ta pasando? Ku gobernashonnan ta bai di akuerdo ku pa aktonan di inmoralidat. Kiko ta pasando, mi rumannan? Tin algun kristiannan a kuminsá ta prediká, desviá, kuminsá prediká e asuntu di kuenta homo, hòmber ku hòmber, muhé ku muhé, ku konai ta un maldishon ta biniendo riba Kòrsou, kiko, blablabla. Nos a desviá fe e evangelio, mi rumannan. Nos tin ki prediká e echo. Nos tin ki prediká e mensahe, pasobra e loke ku ta sosodé aki, e ta skibí. Ya, anto e echo ku ta skibí, ya, nos tin ki prediká pa hende wòrdu alertá pa hende bini na Kristu, asta esnan ku ta bai di akuerdo ku e kos aki, pa nan wòrdu alertá. Pero si bo no presentá e mensahe den su totalidat, nan no ta mir'é. Anto nos ta bai mira. E ta bisa lo siguiente, Revelashon diesshete, para sumamente ketu i analisá. Diesshete unda nos ta kuminsá lesa. Tene na kuenta, wak. E kos aki ta loke ku ta pasando. E misterio di inikiedat ta obrando kaba. Anto ta, si ta ministerio di inikidat ta obrando kada, e ta move religiosamente, pero e ta politico tambe. Wow! E poder aki ta trahando di tal manera masha magistral ku ayudo di Satanas pa gaña humanidat. Ta p'esei e hende ku ta sigui Kristu, ora e komprendé Kristu, ora e brasa Kristu, e ta determiná pa bai te na final, apesar kiko ke pasa den. Dikon? Pasobra salbashon, mi ruman. Kiko ta pasa? Tene na kuenta, nos ban lesa ku koutela. Wak. Un di e shete angelnan Esaki tambe ta un tema amplio, pero nos ta ban den parti parti. Un di e shete angelnan ku tabata tin e shete kòmchinan a bin papia ku mi bisando, Bin akinan i lo mi mustra bo e sentensia, esta e huisio, kontra e gran prostituta ku ta sinta riba hopi awanan. Wak mi wanan. Un dje shete angelnan aki ta un dje angelnan ku tin e shete ultimo plaganan ku ta bai kai riba mundu un be aki. Ora huisio, ora Hesus stòp di intersedé, e shete ultimo plaganan ta bai kai. Anto e angel a bisa Juan, Bin lo mi mustra bo kiko? E sentensia, e huisio, ya kontra e gran prostituta ku ta sinta riba hopi awanan. Revelashon diesshete, sinku, diesinku, ta bisa bo, awanan ta representá pueblonan, nashonnan, ta representá awanan. Ya? Ke men di, e gran prostituta aki ta un poder religioso, iglesia, ku ta dominá, ku ta manteniendo hende engañá. Dikon? Pasobra Beibel ta deklar'é gran prostituta. Prostituta, bíblikamente, den profesia, ta e iglesia ku a apostatá, ku nan a bai kontra di Dios. Anto Beibel ta deklar'é gran prostituta. Tene kuenta ku e palabra ei. Pasobra ora el a bisa mi gran prostituta, ta pasobra tur su doktrinanan, tur su siñansa ta kontra di e palabra di Dios. Falsu. Anto no tuma e kos aki liviano, pasobra e ta serio. E ta trahando di akuerdo ku e aktividatnan di Satanas. Pasobra su siñansanan no ta di Dios. Si nan no ta di Dios, di ken nan ta bin? Di diabel. Anto, kiko ta pasa ku hopi hende awe? Hopi hende awe a lanta den kreensianan, nan a brasa e kreensia sin investigá e kreensia ke ta kere na lus di e palabra ke ta kuadra. Esei ta un di e desgrasianan di hopi hende. Hopi hende ta fanátiko, legalista. Anto kiko ta pasa? E sentensia, ke men di tin kondenashon butá riba e gran prostituta. Si tin kondenashon kaba, e angel mustra Juan kaba, foi den pasado e kondenashon di e gran prostituta, pasobra e gran prostituta aki no ta bira, e no ta kambia. Ani maske ke baba ou, sunchi bo pia no kere koi. E no ta kambia, pasobra tin huisio, tin sentensia riba dje kaba. Nos ta kaptando, mi rumannan? Anto e ta moviendo, e misterio di inikidat ta obrando kaba. Ban sigui un tiki mas. E ta bisa den versíkulo dos lo siguiente, wak, akinan e desgrasia ta. Anto hopi hende ta bla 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 bla. Skritura ta revelá tur kos. E ta bisa den versíkulo dos, e gran prostituta, Ke ta traha kontra di Dios. E ta bisa bo ku kende e reinan di tera a forniká, i esnan ku ta biba riba tera a bira burachi di e biña di su siñansanan, su doktrinanan, di su fornikashon. Su fornikashon ta su inmoralidat. Wak! Nos no ta lesa pa lesa. Nos ta lesa anto konsentrá. Si Dios su Palabra ta bisa mi ku e reinan di tera a forniká ku e gran prostituta akí, den un otro palabra nan a bai di akuerdo kuné. Skucha mi bon. M'a yega serka Angelo, mi ta papia ku Angelo, Angelo ta bai eens ku mi sistema. Si bo bai eens ku mi sistema no, bo tin ki someté bou di mi mando, òf no? Ya? Anto e gobernashonnan di tera ku a bai, reinan di tera ku a forniká kuné, esnan ku ta biba riba tera, e hendenan a bira burachi dor di su siñansanan, pasobra nan no ta investigá, nan a bula brasa, defendé kos sin investigá, ya, di su siñansanan, anto su Su fornicacion cu ta inmoralidad. Wak. Si gobernacionnan a bay di acuerdo cu su actonan di inmoralidad, den ultimo oranan aki ta keda den cada hende su man. Mi ta corda un minister presidente a bisa e palabra aki ora el a sinta riba e stoel ey. Pasobra ora no a sinta riba e stul ainda, bla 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 bla, mi si ora mi drenta bla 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 bla, mi si ta cambia cos. Ora el a sinta, m'a tende un palabra cu a wordo bisa, Mi no por haci nada, mi ta lomba cantu muraya. Mi rumannan, ora e politiconan ta borota rifor nan pasobra eleccion, Mi ta sumamente alerta. Pasobra ora e sinta riba e stul ei, e no por hasi nada. Pasobra e nan a bai di akuerdo kaba ku e liña ku e gran prostituta. Anto ora bo subi sinta nan, sea bo ta tuma e loke ke ta bisa òf bo tin ki hala bai. Wow! Si nan ta spiritual, nan ta daña e discernimiento. Pasobra e cosnan spiritual mester wòrdu discerní spiritualmente. E hecho cu nan no ta spiritual, nan ta mirando e cos humanamente. Ya? Anto wak, ora nos ban sigui cana un tiki mas dilanti, wak. Dios ta bon Señor, laga nos reza pa otro mi hermano. Laga nos reza pa otro. E tempo ta hopi serio, nos tende? Hopi hopi na serio. Sera ku ta bai sera riba nos aki. Ya? Wak. I el a hiba mi den spiritu den un desierto, i mi a mira un muhé sintá riba un bestia koló skarlata. E muhé aki ta un iglesia, sintá riba un bestia koló skarlata. E bestia ta representá diabel. Sintá riba un bestia koló skarlata, yen di nòmbernan di blasfemia. Mi tin estudio rondó dje esaki ku ta plamia ku aki kla kla. Yen di nòmbernan di blasfemia. I e tabatin shete kabes i dies kachu. Nos ta sigui. Ya. E ta sigui bisa, I e muhé tabata bistí na púrpura i skarlata, dòrná i dòrná ku oro, piedra presioso, perla, i den su man e tabata tin un kopa di oro yen di abominashonnan i di kosnan shushi, impuru di su fornikashon, di su inmoralidat. Bo no ta mira ta kua poder Dios ta papia di dje? E iglesia ku Dios ta papia di dje aki? Politiko religioso. Ta e uniko, uniko kaminda, uniko iglesia riba kara di tera unda ku su lider máksimo yega, multitut ta bin risibié. Anto e ta traha kontra di Dios. Dikon? Dios ta bis'é. Anto ora bo bai analisá loke nan ke ta para p'e for e Skritura, kontra di Dios ta traha. Sòri. Dios ta yamando su yunan ku ta engañá pa nan sali afó. Nos ta komprendé, mi rumannan? Ora nos bai mas dilanti, Señor ta sigui mustra nos. E ta bisa, wow, ok. I na su frenta tabatin un nòmber skribí, skucha bon, un misterio, bèrdat ta un misterio, mi rumannan. Pasobra wak, bo bo por imaginá, pasobra si bo no si bo no tin disernimiento spiritualmente bo no ta mir'é. E manera bondadoso ku mi ta yega mi ta papia, bo no ta kere, mi ruman. Bo no ta kere. Anto ora Dios a habri mi mente, Señor di ku mi, No wak e bondadoso ku ta presentá, wak kiko ta paga p'e. Ta esei ta e veneno. Anto e no ta kambia. Dikon e no ta kambia? Pasobra tin sentensia riba dje kaba. Ora tin sentensia riba bo kaba, pasobra no tin kambio. Laga nos biba ku e realidat. Anto hopi reinan di tera ta kayendo den lòk, kai den trampa, e manera ku e ta wòrdu ku e ta presentá riba nan. E manera ku ora el a yega Jerusalèm, yega e siudat santu, ya ora el a yega ayanan, e no stata ku el a laga atras. No! Mi rumannan ta alerta. Tur e konan aki nos tin. Oke, nos ta sigui. E ta bisa, I na su frenta tabata tin un nòmber skibí, un misterio, E gran Babilonia, Dios ta deklar'é, e gran Babilonia, mama di prostitutanan, di e abominashonnan di tera. Wak! Dios tin un pueblo riba kara di tera, mi rumannan. Laga nos no kai den trampa. E pueblo di Dios ta keda e pueblo di Dios, por tin hopi kos ta pasa meimei di nos, e ta keda e pueblo di Dios. Pasobra dikon e ta keda e pueblo di Dios? E ta para, wak, ta e pueblo di Dios, no? Ta di akuerdo ku e liña di Dios, Dios su siñansanan. Ta p'esei Dios tin un pueblo. Anto kiko nos, hopi di nos ta hasi? Hopi di nos rumannan ku ta desviando ku ta papia ku e kens. Nan ta mira debilidatnan di otro, mira problema sosodé den iglesia, bai bai kuminsá kritiká problemanan. Bo tin ki wak e siñansa, mi rumannan. E siñansa ku e pueblo ta para p'e. Anto nos tin ki tene na e siñansa. Hende ta desviá, e bèrdat di Dios ta keda para manera un baranka, un pilá, mi rumannan. Òf no? Anto tin hopi desviashon, pero mi tin problema, pasobra Dios ta yama su yunan, esun ku tende, ojalá e reakshoná bien den bèk. E ta bisa, Mama di prostitutanan. Beibel ta deklará e mayor gran prostituta. Dikon ta gran prostituta? Pasobra tur su sistema ta kontra di Dios. Awor, mi, wak, wak, wak. Mi no ta komprondé kon tin lidernan reli, supuestamente lidernan religioso ta duna man ku e gran prostituta. Nos ta komprondé, mi rumannan? Kon por ta posibel ku mi Dios ta bisa mi ke ta gran prostituta, ke ta kontra di Dios? Bo ta mira loke nan ke ta para p'e ku ta kontra di Beibel? Bo ta duna man kuné ke sa ke ta bira bo amigu. Tin huisio riba dje kaba. Nos ta komprendé, mi rumannan? En ta bai tòg. E yunan di Dios ku ta den ku ta engañá ku a bira burachi di su siñansa, Dios ta manda spièrtamentu pa saka nan pafó. Awor mi ta un lider religioso, mi ta duna man kuné, bai ku e ke sa ku mi ta bira amigu kuné. Bo por bira amigu ku diabel? Pero bo e palo mi sabi bisa ku pa falta di ku nan nan ta brasa na eror, ya? Exacto. Nan suriña. Nan suriña, Sin correcto. problema. Si. Pero e autoridad maximo sa bon bon den kia tabata, ne? Despues den otro studio mi ta bay plama e con aki. Pa no mira kico ta pasando, pasobra nan mes ta bisa bo tambe flat ken nan ta. Pero nos ta cana. Ora nos bai mas aleu, e ta bisa asina aki, Wow, ta guiando bo. I mi a mira e muhé burachi. Wow! Wow! Mi a mira e burachi, no di alkohol, no di biña, sino di sanger di e santunan. Di sanger di e santunan i di sanger di e martirnan di Hesus. I ora mi a mir'é, mi a keda asombrá ku gran asombro, Juan a bisa. Mi por kere, mi por. Awel, ora mundu realisá ku nan a wòrdu gañá, nan ta destruí e reino aki, destruí e reino aki, no? Pasobra e ta skribí, Destruí e reino aki, nunka mas e por eksistí. Pero nan tambe ta lat, pasobra nan a kai den trampa di diabel. E úniko ku ta habri nos bista, nos mente, ta e Palabra di Dios. Bo Palabra ta un lampi pa mi kaminda, un lus, un lus riba mi kaminda, un lampi pa mi pianan. Nos ta komprendé, mi rumannan? E kos ta hopi serio. E kos ta moviendo di tal manera, mi rumannan, asta nos komo religioso, hopi di nos ta na soño. Hopi di nos ta manera Pedro. No, e kos aki no. Nos ta den tempu, den ora krusial nos ta. Ke kon aki mester wòrdu trese dilanti ku velosidat. Tempu ku nan no ta kumpli, nos ta prediká nan ku ánimo. Awor ku nan no ta kumpliendo den nos bista, nos no ke papia. Awor, ban wak un tiki mas leu. Ora nos sigui analisá, ta nòmber ta kambia, ya? Ta nòmber ta kambia. Wak, ai papa. E gran prostituta aki, akinan ta papia di Daniel diesun, ku ta rei di nòrt, ku ta di mesun gran prostituta. E ta papiando. Laga mi asesina aki anto mi ta les'é, mi ta les'é kompleto. E e mi tin kit'é koki. So mi tin'é den powerpoint. Ah ya, ah ok, danki Angelo. Ay papa, no, asina no, bai bai. Ya, e e e no esun e ribanan mester a sali pero e sali ta manera su. Ke ta bisa nan? Ok, otro di e obranan di e rei di nort pa identifi'é plenamente. Wak. E rei di nort su strategia ta asina aki. E ta bisa asina aki, wak. E ta ora e dios di fortinan, Mozim, vers 38 den Daniel 11, 38. E ta sigui bisa. Ku no ta otro kos ku stablesé un protektor santu pa kada siudat, aktividat òf kos. Un ta bèrdat? Ta esei ta hasi tòg. Ya? Nos ta sigui. Awor kua ta bin? Kua fofelu ta bin? E ta duna gran honor. Hopi bia nos no ta mira ki ta sosodé etras, nos ta mira loke nan a bin papia dilanti. Ta p'esei hopi di nos gobernashonnan, ora nan ta hasi kos straño, bo ta bisa, Pero dikon? Pasobra bo no sa kina a kombersá ei aden den e kamber ya. Beibel di nada skondí pa nos. E ta duna gran honor, Señor a bisa, na esnan ku ta rekonosé. Nan ta konsider'é kòp te se multi enrikesé tòg. Anto nos a sigui. Na esnan ku ta rekonosé ya den Revelashon, lesa pa mi, lesa lesa den Beibel pa mi, pasobra mi falta un un Daniel Daniel diesun 39. 11:39. Reciba. Sí. Ay papá, el a sali. El a bai? 11:39. Dios su palabra ta asina kla, no? Asina magistral linká den otro. Mi rumannan. Korekto. Abli? 11. Kapítulo 11. Wak! I e lo duna gran onor na esnan ku ta rekonosé, i e lo hasi nan goberná riba hopi hende i lo paga tera pa un preis. Ok, nos ta bole banda dje. Nos ta bole banda versíkulo. Wak, mi rumannan. Lesa ku koutela i paga tino kinan. E ta bisa nos, Ake, ei, danki. Eksakto. Koko mi tin mester aki. Wak, e ta bisa, i e lo tuma akshon. No ta tur gobièrnu a bai di akuerdo kuné ainda. Pero e ta bai vense nan si, pasobra e ta skibí. Esunnan ku ta pagando duru kontra dje, Daniel di esun, ta un dje kapítulonan ku ta seka haña su kumplimentu den su totalidat. Ya, e ta tuma akshon kontra e fòrtinan di mas fuerte, ku yudansa di un dios strañero. E reinado aki ta traha ku Lucifer, su dios ta Lupiter. Ya, ku Dios ta, e lo duna gran honor na esnan ku rekonosé. Wak, si mi ofresé bo gran honor, si bo bai di akuerdo ku mi, kiko bo ta hasi? Sekumbi. Awor e kos ta bin. I e lo hasi nan goberná riba hopi hende i lo parti tera pa un preis. Mi rumannan, den pasado na Kòrsou ki nan ta kere pasa sierto leinan ku a bringa nan. Polítikonan ku ta sintá, pasobra e hende ta pèrdè su derechinan di propiedat ku konai. E ta bin, tende? E ta bin. Bo sa dikon e ta bin? E ta konsiderá mundu di dje. Nos no tin nada, tende? Nos no tin nada. Anto kiko ta pasa? Dikon gobernashonnan ta bai di akuerdo ku aktonan di inmoralidat? Dikon nan a pasa lei ei? Nan no por hasi otro. Pasobra una bes ku bo someté na dje, su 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 posishon ta traha kontra di Dios. Ora Dios ta bisa ta hòmber ku muhé, e ta bisa bo nò. Mesun sekso. Pasobra ta eseinan ta su siñansanan ku ta paga p'e. Anto e ta bisa nan, Tum'é. Ariba ya a tuma desishon pa kibou. Pa kibou no por bisa nada. Simplemente guli e pruchi, firma. Si bo nan ta tin konosementu spiritualmente, nan ta lanta for di e stul ei, bai lag'é, pasobra nan por keda den. Nos ta kapta, mi rumannan? Ke mende koko ta pasando aki? No akusá e ministernan no. E poder ku nan a someté na dje, ku ta traha na sekreto. Nos ta kapta, mi rumannan? Ta p'esei ora mi tende sierto rumannan di mi ta bla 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 papia kosnan straño, bai Skritura prediká e palabra, mi rumannan. Pasobra e kos ta yega riba nos. Un bia ku e mundu aki ta bai drai di un manera ku nos ta keda pasmá. Mi rekordo ku den temporada di covid ku nos ta nos ta tin deseo di drenta iglesia nos no por a drenta. Nos ta tin deseo di sali pa kaya nos no por a sali. Nos ta komprende mi rumannan? E kos ta hopi mas serio ku nos ta kere. Anto ora nos sigui analisá, ya, danki Angelo. Ah, Sí, e ta bisa, e duna gran honor na esnan ku ta rekonosé, ya den Revelashon ta mir'é sera aliado ku e reinan i e poderosonan di tera. Nan a sera aliado kuné. No ta tur a sera aliado kuné ainda. Pero tur ta bai basha bou sí. Pasobra e ta bringa nan ku un strategia ku bo no por kere. E mes no ta usa arma ni guera, pero e ta traha strategicamente. Diabel. Anto, papiando di e mesun sistema falsu, kiko Daniel a bisa ku e lo purba nan hasi? Manera nos a lesa, e ta traha kontra Dios, mi rumannan. Te mester kachi chikí. E gran prostituta te mester kachi chikí. Te mester rei di nort. Ta nomber ta cambia. Ta di un mesun reinado Dios ta papiando aki. Hm? E lo pu, e lo papia contra e Altisimo. Dikon e ta papia contra? Kon e ta papia contra e Altisimo? Yega papia bla bla bla. No! Papia contra e Altisimo e lokenan ke ta para p'e, e ta buster den mente di hende. Ta esei ta papia contra e Altisimo. E ta duna nan otro direccion en bes di duna nan direccion di e Scritura. Anto e no ta ta bek. Pasobra e ta considera su mes Dios. Un bek di mundo ta bai wou di shock. Cu tur e movecionnan cu ta move aki, bla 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 movecionnan cu ta tumando lugar, cuenta problema economico, e coki ta bai para na djadomingo cu sabat, tende? Cu ta bai shock e mundo aki. Ku nan no por kere. Pasobra el a hinka nan den un trampa, diabel hinka nan tur den un trampa. Traha un red asina aki, tap, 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 hinka nan den dje, e momento, paf! E prome dia di siman, lant'el pasobra nan tin ke adorá ami. Hm. Anto ora nos ban sigui, nos ta den terminá. Ah, nos ta terminá akinan ku Salmo. Wow! E Dios ku nos ta papia di dje ta un Dios ku tin kontrol. Ora Hesus a yega su último ora, Hesus a yama su disipelnan, el a spièrta nan kiko ta bai pasa den dje. Ke mester pasa den dje? Nan ta mat'é tambe. Pero e di, e ta resusitá. Den nos tempu, e momento krusial, Hesus a spierta tur e konan aki kiko ta bini. Ku nos mester wòrdu spiertá, pasobra El a spierta nan, en keda ketu, El a spierta nan. En bisa nan si ami ta un Dios di amor, ke se nana, tene kuenta, ke se. No, El a bisa nan kiko ta bai pasa na man dje traidornan aki. Kiko e ta bai sufri na nan man? Kon nan ta zwip'e? Kon nan ta krusifik'é? Nan ta mat'é. Pero e ta resusitá riba di tres dia. Ta pa momentu ku e kos ta tuma lugá pa nan no kai den ansha. Pasobra Dios tabata ku Hesus. Dios ta ku nos tambe e momentu ku ta yegando riba nos aki. Anto e manera ku ke ta but'é den Salmo ta duna mi e kurashi, e ánimo pa sigui avansá ku konfiansa den mi Dios. E ta bisa, Pakiko e nashonnan ta rebolteá asina? Dios ta bisando. Pasobra shelu ta asina ki ta para mira nan. Shelu ta para mira nan. Anto e bisa, Pakiko e nashonnan ta rebolteá asina, i e pueblonan ta plania un kos bano? E reinan di mundu ta tuma nan posishon, i e gobernantenan ta konsultá huntu kontra señor i kontra su ungí, bisando, Nan ta bin, diabel a bin stret riba e pueblo di Dios. Pero Dios ta nos defensa, mi rumannan. Nos tin di pasa den situashon, nos no por bèk p'e, nos no por hui p'e. E kobardenan ta pafó. Nos tin di pasa den dje. Hesus mester a pasa den e situashon ku el a pasa. Nos no ta mas ku nos Maestro. Anto e ta sigui bisa, Laga, nan ta bisa, laga nos kibra nan kadenanan i tira nan kabuyanan for di nos. Esun ku ta sinta den e shelunan ta hari, Señor ta hasi bofon di nan. Anto Dios ta sigui bisa. Anto e lo papia ku nan den su rabia i terorisá nan den su furia. Ma pa loke ta ami, mi a stablesé mi rei riba Sion, mi seru santu. Seguramente lo mi proklamá e dekreto, Señor a bisa mi, Bo ta mi yu, awe mi a engrendá bo. Pidi mi, i siguramente lo mi duna bo e nashonnan komo bo herensia, i e finnan di tera komo bo posishon, Señor a bisa. E ta sigui bisa, Lo bo kibra nan ku bara di heru, lo bo, lo bo kibra nan ku bara di heru, lo bo kibra nan na pida pida, manera kos trahá di klei. P'esei anto, o reinan, usa sabiduria, aseptá spiertamentu, o huesnan di tera. Sirbi Señor ku temor i regosihá ku temblamentu. Sunchi e yu, pa e no rabia ku boso, Pa e no rabia i boso peresé na kaminda, pasobra den un ratu di ora su furia por sende. Bendishoná ta tur esnan ku tuma refugio den dje. Nos tin un Dios ku ta na kontròl, ku ta todopoderoso. E situashon a yega serka nos. Gobernashonnan di tera no por hasi otro kos. Pasobra e misterio di inikidat ku ta obrando ta trahando na sekretu pa bista di nos. Pero bíblikamente Dios ta sak'é na kla. Anto nos komo pueblo di Dios mester despertá. Pasobra e tempu ta serando riba nos. Otro siman ku Dios ke, nos ta ban kibra Daniel diesun. Despues nos ta kibra Revelashon dieshete. Mi rumannan, e tempu no ta den nos man, pero tur kos ta kumpliendo den nos bista. Ta ora pa nos despertá, ta ora manera Hesus a yega spièrta su disipelnan di loke ke ta bai pasa den, nos mester ta konsiente kiko nos bai pasa den dje. Pasobra nos no por bek p'e, nos no por skonde p'e. E ta un realidat ku ta yega riba nos. I pa no kue nos di sorpresa, manera Covid a kue nos di sorpresa, pa nos sabi kiko ta bin, pa nos ta prepará pa loke ku ta bin. Pasando den hard time, angelnan di Dios ta akampá rondó di e yunan di Dios pa defendé nan. Dios yuda nos. Algun di nos nan lo pone man riba nos, hiba nos dilanti di gobernantenan pa un propósito, pa nos ta testimonio nan dilanti pa gloria di Dios. Dios yuda nos. Dios bendishoná nos. Laga nos ban un animá otro, hasi orashon pa otro. E tempu ta fofelu, pero nos no tin ki kai den ansha, kai den pániko, pasobra Dios ta na kontròl. Ya, Dios bendiciona nos hoy tardi y nos ta haci un palabra di oracion. Despues nos tin, si nos tin pre si, nos ta reza. Tata di amor, santifica y glorifica ta bo santo nomber. Danki Señor pa bo amor, bo miserikòrdia ku bo tene pa ku nos. Danki pa bo spièrtamentunan ku bo a permití wòrdu skibí pa konsientisá nos, Señor, di e tempu ku nos ta biba den, e tempu ku ta biniendo riba nos, pero Señor, e Defensor Todopoderoso ku ta na nos lado, ku ta abo. Yuda nos, Señor, pa nos ta prepará, pa nos bida por ta kompletamente entregá den bo man, pa nos kada unu, Señor, por bira un fiel sirbidor di bo i un testimonio di bo, Señor. Pa kaminda bo guia nos, Señor, e mensahe tambe por yega. Pa otronan, Señor, por wòrdu toká i bini arepentimentu i kombertimentu pa sali for di e engaño dje enemigu ku ta gañando humanidat. Tata Santu un bia mas danki i laga Señor tur kaminda ku e grabashon aki pasa tambe e por hasi su trabou. Keda ku kada un di nos Señor. Sigui bo bendishoná nos, sigui bo prepará nos pa bo reino. Ta mi rogamentu i gradisimentu ku pordon di nos pikanan den nòmber di Hesus. Amen. Amen.